sampai Neng sujud di kaki Akang. Sampai Neng nangis darah. Kok ada yang batuk malam-malam sih? Siapa sih? Aneh banget deh. Ceng, Doi apaan sih Doi? Ya nanti kalau malingnya nggak ada, kita malah mengganggu istirahatnya Bu Dokter atuh Ceng. Justru ini mencurigakan, Doi. Udah deh, kamu tuh gak usah banyak alasan. Kalau emang kamu tuh niat mau ketemu aku, kan kamu bisa datang ke sini. Lagian juga Jakarta ke sini gak sampai 2 jam kok. Nah, udah, aku malas ngomong sama kamu. Tidak sopan. Mudah-mudahan Bu Dokter suka dengan bawaan saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Oh, jadi dari tadi yang batuk di depan rumah saya itu Pak Ustadz. Aduh Pak Ustadz, kalau mau berobat besok lagi ya. Soalnya ini kan udah malam, saya juga nggak enak sama tetangga yang lain. Saya kan baru di sini. Ya udah kalau gitu saya istirahat dulu ya Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang batuk? Neng mau pulang. Tapi Neng takut. Neng takut Akang marah. Neng salah. Neng gak ngurusin Denny. Neng teh pengen pulang. Tapi malu, Kang. Sebenarnya ibu udah nyuruh pulang. Kang. Den, kamu lagi ngerjain PR? Sini Bapak bantuin. Udah selesai Pak PR-nya? Coba dicek lagi, siapa tahu ada yang salah. Bapak bantuin ya. Nah, yang ini kan, tuh kan, ini salah ngitungnya. Nah, ini harusnya ditambahin dulu. Coba diulang. Nih Pak jawabannya. Salah, Den. Bukan ini jawabannya. Coba dihitung lagi. Denny ngantuk Pak. Den, jadi laki-laki itu jangan mudah menyerah.
Kalau kamu nanti sudah dewasa, pasti ketemu tantangan yang jauh lebih sulit dari pelajaran matematika. Mungkin kamu ketemu pekerjaan yang sulit, ketemu sama teman-teman yang susah diajak kerjasama. Mungkin ketemu istri yang sulit diatur. Sampai. Doi, besok belajar motornya di lapangan aja ya. Jangan di jalan raya, bahaya. Bawa helm, Ceng. Saya teh mikirin keselamatan orang lain, Doi, bukan keselamatan kamu. Kamu mau gitu, jahat sama saya, Ceng. Nah, Deng, saya juga mikirin keselamatan kamu. Tapi nggak besar, sedikit. Turun atuh, Doi. Saya lupa. Ya, Doi ya. Duluan. Ceng, tunggu dulu. Apaan lagi sih, Doi? Ini bantuin masukin motornya dulu. Masa masukin motor sendiri aja nggak bisa sih? Ya kan berat, Ceng. Ya ampun, Doi. Ayo. Ayo udah yuk. Angkat. Iya, ini diangkat atuh, Ceng. Udah, tunggu. Stop dulu. Kamu sini. Udah, sini, pindahin sini. Pegang sebentar. Udah, biar stangnya biar saya pegangin. Yuk, angkat. Standar. Standar udah. Woi, kasihan si Edward di rumah sendirian. Saya pulang duluan ya. Ceng. Assalamualaikum. Salam. Ini mah sama aja saya ngangkat sendirian. Sampai kapan akan diamin Neng? Sampai Neng sujud di kaki Akang. Sampai Neng nangis darah. Kalau kamu nggak mau sekolah nanti dimarahin sama Bu Guru. Punya Bu Guru, punyanya Pak Guru. Kenapa kamu nggak mau sekolah? Maunya diantarnya sama Papa, Ya ini Papa anterin. pakai motor. Jennifer. Doi, tolong saya, Doi. Tolong. Kum. Tunggu, Kum. Jennifer, Kum. Ayo, saya. Cel, kopinya 2. Iya, sebentar, Kang. Makasih ya, Tang. Kamu lagi banyak duit ya? Enggak, kan Akang yang bayar. Bukannya Ciju Hayate baru pulang. Udah balik lagi ke Jakarta. Cek, Bos Idan udah kesini? Belum, saya juga baru buka. Oh, Tumben ya, Bos Idan teh belum nongol. Apa Bos Idan teh sudah bokeh lagi kali ya? kamu Tang bisa aja. Buktinya nggak datang. Cek, kopinya belum datang ya? Oh iya, sebentar. Ya. Kang, gorengan? Enggak, saya ngopi aja. Aduh,